Afghan Hound, anjing dengan penampilan yang mempesona, dikenal sebagai salah satu ras anjing paling indah di dunia. Dengan bulu panjang yang halus dan elegan, Afghan Hound seringkali diibaratkan seperti sosok ratu dalam dunia anjing. Keindahan fisiknya tidak hanya terletak pada bulu yang menutupi tubuhnya, tetapi juga pada ekspresi wajahnya yang anggun dan mata yang tajam, seolah menyimpan banyak rahasia. Keistimewaan lain dari Afghan Hound adalah kecepatannya. Meskipun penampilannya anggun, anjing ini adalah pelari yang luar biasa cepat dan dapat berlari dengan kecepatan hingga 64 km per jam. Dalam sejarah, Afghan Hound juga dianggap sebagai simbol status dan prestis di kalangan masyarakat kerajaan Afghanistan. Karakteristiknya yang independen dan misterius menjadikannya tidak hanya anjing peliharaan tetapi juga sahabat setia yang penuh pesona.